Voilà, et ensuite, quand ma représentation sera terminée, vous n'aurez que 2 petites minutes à attendre le temps d'un changement de décor, et se jouera en suivant sur cette scène Ton Pesetas, notre pièce. Après avoir parcouru les eaux méridionales, c'est par un soir automnal que je décidai d'une escale dans ce port de pêcheurs voué à harponner leur orcale, animal ayant fui comme moi les aurores boréales. Le jour tombe et ses couleurs palpitent puis meurent sur la cité, comme le cœur de la bête hissé à terre par les chasseurs. Au vert et rouge des volets se mêle, en dernière heure, un bleu au reflet jaune rougi d'un soleil ensanglanté. C'est à la nuit tombée que j'apprends le nom de cet endroit. Biarritz, pour la cité, est un repère de corsaires au sang-froid. Sans baleine, les hommes partent à l'abordage, sans souci du droit, pour survivre à la misère et à la faim qui les broie. Comme des ombres arrachées à l'inertie de la nuit, des femmes en noir se préparent à la crier pour écouler au meilleur prix leurs trésors écaillés. Aurais-je au moins l'aumône de ce butin qui, lui, la splendeur de l'endroit fait oublier le puits des âges, ce passage des ans qui ont vu dans l'histoire s'effacer de défaites ou victoires, d'hommes grands ou miséreux, futiles personnages. La côte basque est un vrai prodige. Ici, la richesse y côtoie la pauvreté, sans rancune. C'est une race fière, dont l'amitié n'est jamais opportune. Ici, les reines se baignent nues, oubliant leur prestige. Empereurs et poètes y traversent les rues, l'âme légère, seulement occupés à cligner des paupières dans la lumière. Qu'ils vivent dans des palais ou dans des chaumières, ils savent du grandiose décor ne pas être propriétaires. À son tour, sur le grand océan, le phare cligne de l'œil, dénonce d'un pourtour éclairé la bave écumante des écueils. Les navires ne seraient-ils donc pas tous destinés à couler? J'ai pourtant vu de mes yeux toutes les choses s'en aller. De crampote en crampote, je m'enfuis ma pitance. Devant ces humbles maisonnettes, j'erre seule en souffrance. Le soir, je compte pour m'endormir toutes les roches en pénitence, subissant le fouet des vagues les frappant en cadence. Du bouc à l'eau à la résignation d'une madone haut perchée, les 3 coups de l'Atlantique résonnent sans succès. En ce théâtre où les espoirs se succèdent désenchantés, le mauvais temps semble parfois en scène pour l'éternité. La cataracte trouble d'une averse traverse la terre. Des traits de pluie, do, ré, mi, fa, s'égoutte au sol, en point clochette, quand c'est l'orage, dans l'éclair cuivré des tempêtes. L'océan, qui gronde d'un sustain brillant, finira bien tôt ou tard par terre, comme s'éteignent les astres, s'essoufflent les vents et se retire la mer. Bientôt, les sternes arctiques quitteront l'Antarctique. Déjà, leurs ailes en point-virgule ponctuent le ciel et signent leur départ d'un décret officiel. D'où je pose, tête bêche, leur soutien distrait. Le jour se lève,
et elle se raille en braillant de mon abandon. Contourner la terre pour fuir les morsures de l'hiver, mais c'est s'imposer un nouveau calvaire d'Islande au Cap-Vert. Voilà le dilemme d'une farce dont je ne serai plus le dindon. Ainsi, j'ai suivi des nuages de papier blanc froissé, pliés aux formes passagères de ma seule volonté, vu des sirènes nager l'élasticité d'un verre trempé, fuir leur chevelure sur le dos d'un dauphin éclaboussé. D'aujourd'hui à autrefois, ce voyage, je l'ai déjà fait maintes fois. Je peux, à présent, être n'importe où pour arriver nulle part, faire de mon indifférence le plus haut des remparts à la peur de voler sans pouvoir suivre le convoi. Jamais je n'ai eu d'envie plus tenace que celle de me perdre en mer. Ainsi, j'ai étiré mes ailes engourdies et les ai renfermées sur l'ennui, avant de plonger vers l'envers, détourné d'un ciel artificiel. Brisée en des éclats d'albâtre aux formes immatérielles, l'onde fendue a renfermé sur moi l'opercule d'un puits. Je ne suis à présent, sans repère ni chimère, qu'un atome porté par les vents sublunaires, glissant à jamais entre les astres et la mer. J'ai fait mienne la devise d'une cité balnéaire. Aura, Sidius mare, adjuvant me.